Yaq maqbi puq jeq garkawv ngaq de nar, yawmyaq dzaeq-aer garkawv jav nga. Aer-awq ni nawq-anr noeq mya laq, aqgeu jeq garkawv muiqdzaeq nga-aer. Heu ngaq de ngeur nar, yawkhav muiqdzaeq garkawv nga, yaq maqbi puq ni daeqkaq jeq. Heu ngar nymq-mr aer maeq ma nawmaf-anr. ห่วงอนามัย heu ngaq de ngeur nar, 99-eu เปอร์เซ็นต์ muiq nga. Jaerghaq-eu darcae panq heu ngaq de ngeur nar, heu-aq 99 เปอร์เซ็นต์ muiq nga. Jaerghaq cawv heu ngaq de ngeur nar, 94 เปอร์เซ็นต์ muiq nga. Jaerghaq dzaq-eu ngaq de ngeur nar, 93 เปอร์เซ็นต์ muiq nga. Arnae ถุงยางอนามัย heu ngaq de ngeur nar, 87 เปอร์เซ็นต์ muiq nga. Ngaq garkawv heugar yaq maqbi puq ni heu dzaeq nga de ngeur nar, yawmuiq dzaeq. Nawr aqcawq nae aer maeq durni nymr paq-aer geuf nga de ngeur nar, yawmuiq mae de. Aer-awq ni nawr aqcawq nae aer maeq durni maqghae ngaq de ngeur nar, maqdzanr tsaq nar maqmuiq-a. Arnae nawr ปัญหา jav-aer nae siqnya mawf nar, nawr nawq-eu nymr dawqpae dzawr mir nae mawr dzawrgar ler nae narhaq nya mae. Arnae nawq-anr aqgeu jeq tsaq nga-aer, nawq-anr aqgeu jeq muiq nya-aer nawr tsergeuf nya mae de. Nargawr garkawv aqgeu jeq siqnya tae mawf nar, nawr heugar toeq-anr nae narhaq tae nya mae de.